En un pintoresco pueblo rodeado de imponentes montañas y bosques encantados, residía Luna, una niña dotada con el extraordinario don de comunicarse con los animales del lugar. Fue un búho herido quien, en un acto de confianza, reveló a Luna la existencia de un árbol mágico capaz de conceder un único deseo. Con la valiosa ayuda de sus leales amigos animales, Luna emprendió una extraordinaria travesía, superando obstáculos y desafíos hasta llegar al legendario árbol. Con profunda humildad, Luna solicitó que su amado pueblo siempre estuviera impregnado de amor y felicidad. Conmovido por la pureza de su pedido, el árbol mágico concedió el anhelo de Luna.